Этно, рок да виа группа-влакын мастарлыкыштым регион кӱкшытыштӧ акленыт. Курыкмарий районышто «Этно-Сэм» фестиваль эртен. Тудо Марий элысе усталык пашаеҥ-влакын ушемыштын проектше почеш икымше гана лийын. Тушко 17 коллектив ушнен. Фестиваль нерген кумданрак Вера Горохован сюжетыштыже. Пеледыш вокал-инструментал ансамбль «Этно-Сэм» фестивальыште икымше гана огыл выступатлен. Тиде группа шукертак чапланыше. Этно, рок да виа группа-влаклан шкем шуараш, калык ончыко лекташ йӧным «Этно-Сэм» фестиваль ышта. Тудо кажне ийын эртаралтеш, но тений икымше гана регион кокласе тӱвыра просветительский проект семын илышыш пурталтын. Будь со мной на краю этих миров! Сӹнгӹшеш лӓктӹн Президентский фонд культурных инициатив грант семӹнь. Тенге, как культурно-просветительский манна проектше пӹтӓриш гӓнӓ эртӓрӓлтӹн. Ти проектӹштӹ мӓмнӓн эртӓрӓлтӹн эче межрегиональный фестиваль, кышты шактат вокально-инструментальный ансамбльвлӓ, рок-группывлӓ, этногруппывлӓ. Ти как межрегиональный фестивальже мӓмнӓн ӹнде шӹмшӹ гӓнӓ эртен. Тене вот ти «Этносем» проектӹштӹ ылын. «Этносем» фестиваль Козьмодемьянск олашты Яков Эшпай лӱмеш калык тӱвыра рӱдерӹштӹ эртен. Фестивальыште чылаже 17 коллектив выступатлен. Тиде кузе кугу опытан, тыгак самырык группа-влак. Моско, Озаҥ, Йошкар-Ола, Курыкмарий, Звенигово, Медведево, Морко, Оршанка, Советский районла гыч 100 утла артист участвоватлен. Коллектив-влак кумдан палыме авторский мурым, шке шонымо произведенийым, у аранжировко дене калык мурым йоҥгалтареныт. Той лышташым погем, мый палем, тый толат мый декем. Марий Эл республикыште этногруппа-влак, рок-группа-влак пешак шукын улыт. Самодеятельный-влак коклаште ончалаш гын. Самырык еҥ-влак шоктынешт, сем ӱзгар-влак дене коллективыште лийнешт, нуно калык коклашке лекнешт, тиде шижылтеш. Тыгакак улыт коллектив-влак, кудышто ме ятыр и палена, нуным шымлена. И каласыме шуэш, вокал шотышто пешак сайын, ямлын мурат конкурсант-влак, ансамбль денат шуко йӱк дене мурат. Солист-влак гын, самырык солист-влак пешак чот куандареныт ты гана. Мутлан, аграрный колледж гычын коллектив лийын. На наших лицах без ответа лишь только отблески рассвета того, где ты меня не ждешь. И гӹц иш мӓмнӓн у коллективлӓ лӓктӹт. Тидӹ мӓмнӓм когон сусуэмдӓ. Тенгеок келесӓш келеш, что кыдывлӓ уже ылыт, нӹнӹн творчествышты пингӹдемеш, интересный репертуар шачеш и гӹц иш, тидӹм мӓ тӹшленӓ, седӹндон когон сусу ылына. Тенгеок келесӓш келеш, что молодарак исполнительвлӓ мӓмнӓн фестивальышты тоже лӓктӹт. Участник-влакым рок-группа, вокал-инструментал ансамбль да этно-группа номинаций дене акленыт. Тыге рок-группа коклаште Медведев район гыч «Пазл» группа сеҥен. Вокал-инструментал ансамбль семын эн сайлан Озаҥ ола гыч «Инеш» ансамбль шотлалтын. Этногруппа-влак коклаште икымше верыш Курыкмарий район гыч «Аяр» группа лектын, а гран-прим Моско гыч «Мойо» рок-группа сеҥен. Я не знаю, кто мне друг, нет у меня друзей и нет подруг. Я не знаю, кто мне враг, кто сестра, кто мне брат. Жапыште лийын вияш трансляций. 5 шагаташ мероприятийым пешак шуко еҥ онченыт. Таче кечылан, кызытсе жаплан 6300 просмотр лийын. Тидыжат ойла, что тиде фестиваль кӱлешан, что тиде келша калыклан ончынешт. И комментарият шуко лийын фестиваль жапыштак. Тидыжат ойла, что мемнам Марий Элыште веле огыл, тӱрлӧ кундем-влакыштат онченыт. Этносем фестиваль тений шымше гана республикысе коллектив-влакым да икымше гана вес регионласе группа-влакым чумырен. Самырык музыкант-влаклан вияҥаш, репертуарым чоҥаш да калыкыш шараш йӧным ыштен. Черетан конкурслан ямдылалташ кумылым луктын. Вес гана рок, вия да этногруппа-влак ик ий гыч вашлийыт. Тунам угыч тӱрлӧ муро-влак илыше йӱк дене йоҥгалтыт. А по небу прокатите нас, облака.